F16 तैयारा परेड वेन्यू में दाखिल हो रहा है। Ladies and gentlemen, from the right, terror for the enemies, I present to you the ferocious, the mighty F16 Falcon. Today, the F16 is being flown by Wing Commander Yasir Shafiq, officer commanding number 9 Squadron, which is a highly decorated squadron of Pakistan Air Force. Going towards the left side of the venue, the pilot is demonstrating a beautiful display of split-S maneuver. परिंदों की दुनिया का दरवेश हूँ कि शाही बनाता नहीं आशियाना। ये पूरब ये पश्चिम चकोरों की दुनिया, मेरा नीलगू आसमां बेकराना। स्प्लिट एस मनूवर के बाद ख़वातीन और हज़रात परेड वेन्यू के एंड ऊपर मैक्सिमम रेट कैपेबिलिटी का मुजाहरा। Engaged with full burners, turning at a full rate under 8 to 9 Gs. F16 performing a maximum rate turn. ठहरता नहीं कारवाने वजूद कि हर लहजा है ताज़ा शाने वजूद। 500 फुट की बुलंदी पर मैक्सिमम रेट टर्न का खूबसूरत मुजाहरा। This time, pilot was experiencing 9 times of his body weight while executing this maneuver. And now, the aircraft is pulling up and carrying out an adjustment turn for the next maneuver, which would be a loop from the right side. जज्ब मस्ती के साथ अपने तैयारे को घुमाते हुए विंग कमांडर यासिर शफीक परेड वेन्यू के दाएं जानिब से आते हुए आपके सामने क्यूबन 8 का मुजाहरा पेश करेंगे, जिसमें तैयारा फजा में 8 के हिस्से की शक्ल बनाएगा। From the right side, the aircraft is heading for the next maneuver called the loop. ये ख़वातीन और हज़रात फजा में बुलंद होते हुए लूप का मुजाहरा, जिसमें तैयारा फजा में दायरे की शक्ल बना रहा है। Equipped with state-of-the-art air-to-air, air-to-ground and air-to-sea munition, F-16 makes the defense of Pakistan stronger, and its presence is the symbol of nightmare for the enemies. नंबर 9 स्क्वाड्रन पाक फ़ज़ाइया की सफ़े अव्वल का स्क्वाड्रन है, जो अपनी जंगी खिदमत के लिहाज से एक दरख्श तारीख का हामिल है। 1965 और 71 की जंगों में गरा क़द्र खिदमत और गैर मामूली शुजाअत के एतराफ़ में नंबर 9 स्क्वाड्रन के 6 हवाबाजों को सितारा जुर्रत अता किया गया। Now from the left side of the venue, the aircraft is heading for the next maneuver, which is the Cuban 8. और अब परेड वेन्यू के बाएं जानिब से आते हुए ख़वातीन और हज़रात आपके सामने क्यूबन 8 का मुजाहरा। Cuban 8 is a maneuver in which the aircraft describes a figure of 8 in the air. सन 2002 में पाकिस्तानी फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करने वाले भारतीय UAV को रात के वक्त मार गिराने का सेहरा भी नंबर 9 स्क्वाड्रन के सर है, जो दुनिया की सबसे पहली नाइट UAV किल शुमार की जाती है। Pumping the flare, the aircraft is coming vertically towards the ground, and he has completed the Cuban 8 maneuver. Ladies and gentlemen, where the F-16 has the capability to fly faster than the speed of sound, at the same time it can fly at a very low speed. The aircraft is now adjusting to perform the next maneuver, which is the high alpha pass from the right side. किसी भी जदीद तैयारी की तरह F-16 भी इंतहाई कम रफ्तार पर परवाज करने की सलाहियत रखता है। परेड वेन्यू के दाएं जानिब से आते हुए विंग कमांडर यासिर शफीक अब इसी सलाहियत का मुजाहरा आपके सामने पेश करेंगे। Coming from the right side of the venue, the aircraft is now flying at an approximately 150 to 160 kilometers per hour. और यह ख़वातीन और हज़रात सलामी के सर चबूतरे के सामने से प्रवास करते हुए हाई अल्फा पास का मुजाहरा। और यह तैयारे के इंजन ने एक मरतबा गरजना शुरू किया और अब इंजन के बल पे यह तैयारा ऊपर की जाने प्रवास कर रहा है, जिसे मसल क्लाइंब कहा जाता है। With all its engine power, the aircraft is now rising vertically and performing a display of muscle climb. After completing the muscle climb, the pilot is now adjusting for the final and farewell maneuver of its display today, which is the vertical roll of F-16 from the front side. अफलाक पे गूंजा है मेरा नारे तकबीर, महफूज फजाओं में मेरे हर्ब की तस्वीर, ललकार के देखे तो कोई सरब कफन हूँ, शाहीन हूँ खुश रंग,
दिलो जाने चमन हूँ।